El sonido tan familiar que están ustedes escuchando no tiene ningún signo característico que haga que este llanto sea diferente de todos los que ha habido y habrá a lo largo de los siglos. Pero justo este ha sido el encargado de dejar constancia de que alguna vez existimos, porque en estos momentos este sonido y otros 30 están viajando por la infinitud del espacio en busca de algún posible oído. En 1977, la NASA lanzó las sondas espaciales Voyager, llevando en su interior un mensaje, que consistía en discos de oro cifrados con información que reflejaba la naturaleza del hombre, sus logros, proezas y también ambiciones. En total, estamos resumidos en 31 sonidos y 116 imágenes. La parte sonora, que es la que nos interesa aquí, está grabada en un disco de gramófono y fue bautizada como Sonidos de la Tierra. La primera sección de audio contiene un saludo en inglés de la ONU. La segunda, saludos en 55 idiomas, incluyendo 4 dialectos chinos, 12 idiomas del sur de Asia y 5 idiomas antiguos. El amistoso saludo español es este. Hola y saludos a todos. El resumen sonoro de nuestra especie ha quedado ejemplificado con el beso, la madre y el niño, las pisadas, los latidos del corazón o la risa. Nuestro planeta se ha plasmado con volcanes, terremotos, rayos. El viento, la lluvia o el mar. Junto con testigos de la vida, como son el chimpancé o el lobo. Y nuestros logros, el código Morse, los buques, un tren, el vuelo de un F-111 o el despegue del Saturno V. Pero la música también va camino a cualquier rincón del espacio, desde muy diferentes culturas, clásicos occidentales y orientales. Mozart va a bordo con la flauta mágica. Beethoven deja el primer movimiento de la Quinta Sinfonía. Y Bach es el artista más representado, hasta 3 veces. Saliendo del repertorio clásico, van ejemplos de China, o la India. Y aún queda sitio para el Johnny B. Good de Chuck Berry. Como las ondas son muy pequeñas comparadas con la inmensidad del espacio interestelar, la probabilidad de que una civilización que viaja por él se encontrase con ellas es muy pequeña, sobre todo porque éstas con el tiempo dejarán de emitir cualquier tipo de radiación electromagnética.
Si alguna vez se encontrase con una especie extraterrestre, lo más probable es que sea en el momento en el que pase por la estrella más cercana en la trayectoria de la Voyager 1, la cual alcanzará dentro de 40.000 años. Carl Sagan dijo que la nave espacial y el registro solo serán encontradas si existen otras civilizaciones capaces de viajar en el espacio interestelar. Pero el lanzamiento de esta botella dentro del océano cósmico dice algo muy esperanzador sobre la vida en este planeta. De esta forma, el registro es más visto como una cápsula del tiempo en lugar de un serio intento de comunicarse con la vida extraterrestre. ¿Quién sabe si alguna vez nuestro mensaje sobrevivirá millones de años a todos nosotros? Si tendrá receptor, o si quizás lo ha tenido ya.